Uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Kahung kipatna phat sung uva hin Pakai, na Lhagao Theng in neipui kit uvin tia kaphat ho nangma khut a hin lhandoh in eihuhhingpu Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa hi. I lungthim in i gel ho, i kiseidoh thei le. Ahin i lungthim a i kipana jong ka pe le ye. I on a seidoh jou pon. I jong le, i sei thei kam kama. Pa thusei jong ka thei jong. Thusei bol bol jong i thusei thim jong kai pon. Kan kote koma kasei, katao jong le ipi ham, adung ama jong theilou abang le, abul ale jong kijom theilou khop hi le, kalungthim ahi, katao jong le hoilai chu, kapat a hoilai chu kajo ham ti jong, thu jong kasei jong le, hitabang chu kai. Tudi kipa, hitabang chan pha, ichan ding hi. I lunga jong, i gel a jong, i gel phalou. Pa ti vet a san tabang hi, leiset hi, i tut le. Anem tabang hi, akimil. Hijongle, Pathen in eilungset dan ho. Tua ahile. Kasei doh thei pon. Jia chu, chate ni chunga hi. Ipi ham. Amani ahung kichen a pat a hi kum 10 hung lhing e. Kum 10 chan keiya, nao neilou a ahung um a. Anu gel jong chu athu chu ve ta. Amani gel diu chu kagel a. Hahsa kasa e. Hiti chun lung ana kigel e. Ahin. Thusei kathei lou jeh, kageldoh khat jeh. Kasang tile, ha, kum ijat, iti kum hitam kahe, pastor on, on ma kahe na. Mi khat hi, kavui ho khat hi, ahin pujin. Pathen chan insung taona eimanpeh pin. Kachate ni ding jong, achanei ni ding jong, taona kamansah e. Ei jong chu kimang nante, ama chu ka aki, lhagao tha chu ka akimusang jep in. Iti chu. Acha ka, anei hon na ding amani jong kataosah e. Ahile, amani, ti jou chun, ama koma hin, kei hin, kadoh hita chu. Aja ahipoi je, itiham ka insung hi, iti nagel dan a, iti Pathen a kona iti nahet thei em, nalunga iti nagel, nahet em, ati. Pathen in phattheina teitei ding ahi, eiti. Ati chun, ichan gei ham khat a, hiti eiseipeh chu. Ilungthim a ilha, ipi ham, ilha dan ijo, igel, igeldoh le, ilungthim ikipah a jin na. Mi koma kiseidoh thei ahi. Hiti hi lam in ala amani koma. Ahithei a le, kang a tu bia kati, le, ma ina chun kati hon in lang, kakitaosan ko hon in, kati. Amani jong chu kati hon in, ahi. Amani jong chu ngaichat chom chom akinei lai a, amun akilep tapon, akikimuto thei pon. Hiti hi ahung hon thei le, hiti a kum 10 lang chan keiya Pathen in mi ijat ham khat chu kum 10 a cha neilou chu insung boi jong tamtah um ding ahi. Nupa kang chu boina tamtah um ding ahi. Hijongle amani hin, tia, kilungset a akichen hon jeh chun, thup hahsa ijat lou athup hon in, aum hon in, hiti hin aum hon in ahile. Ipi ham mihem ihina a itahsa a lhasam ham, kadammo poi, ti banga chu isuh lang, iti ba a ho, Pathen henga katao chu Pathen mihem hi. Pasal ti ba a chom in, numei ti ba a chom in, numei jong. Pasal davu jong hi, numei a dinga nasem nau kijilna ding ahi. Hijeh chun, kabounu anaobu jong hi, kamu pouvin aman jong ahepon. Ahoilou, aphalou ipi ma ham. Numei in, ji anei, acha anei, ipi ati la kijil thei lou, katia, Pathen henga katao jing le, kaseidoh jing khat chu ahi. Hiti chun, imacha lunggel banga, um mong mong thei lou. Eijongle chun, Pathen chun akham kham in, akilhut jing in. Ahile, ningkum a, ka ngaito le ningkum, i gamsung uva hin, gal het tu lam dan, hijongle, keiho jong mi a dingin, imacha kahi lou va. Apu jong, hibang, kum tamtah ta, thu sei jong sei thei lou. KBC a, lamkai dingin president khat a khen to jong chu kidang kasa hi. Hijongle Pathen in insung hi ipi ham gal le tol hihen lang boi lheh jongle Pathen in eilungset a eimangcha nom e ti hi kagel in. Achihna hetna degree jong neilou ahivang a lheh jong. O Pathen hin amanchah nom nalai ti chu ka insunga thil lhung dan le kachan ho chu. Jan a chu, Pathen kathangvah in. Hiti chun ahung um le, Neilui jong Pathen jal a chun ahung kijen jen in ahile. Doctor hon jong, numei tahsa alhasam. Kithao peh ut jongle, numei tahsa alhasam. Alhinglel chu um ji ahi. Hiti ho chu kilungto tah a kachate ni. Kilungto hon a. Hita hung kijen hon a hi o lo la Pathen in phatthei in hon a. Naobu a jong na hung kijil thei a. Akijen hon ta jong kagel ji, ichan gei hahsatna boina tu hon a, ache ba le na hon ding jong kagel ji le. Kalungthim a hahsa kasah pi kum a um in. Ahivangin, thu hat tah in. Mani apang in, ti chun ahung kijen jen hon in. Tukum Pathen in eipui kai kai uvin, hiti chun Neilui jong hahsa lheh ji. Tabang chu ahung kijen hon na wan pop in. Hiti hin, an vopna chunga jong kalung in kagel in. O, tupa hin la tulu hijongle Pathen eipeh peh chu. Kipah tah, kipah ding kahi, kati a kakigel ahi. Hiti chun kakigel in le. Phatecha cha dei di pana, an dei thei le, ipi ham, kabol ding ipi ham ti chu kalung a kagel. Hita chun ka um in. Ahile, mihem ihi a chun. Vohcha kacho a kavah le, ipi ti le le ham kalungthim chun. Athil chauche chu kisung het lheh, ahoi, ahoi, ahoi. Ahivang chu helou kah a chu ipi ham hung kipei bol a kavohcha jouse thi ta chu kalunggel chu. Ipi ti ahi dong o kati hita chu. Hijongle Pathen in damna eipeh a ahile thil khat iboi jongle igonna le Pathen lampi eipeh kati. Hitia chu kakigel ahi. Hiti chun Pathen lungset ahung che, ahung che ahile. Kei ache dinga lom kahin, kei kache theilou phat in katunu Lhingboi kati in. Lhingboi, eipoi nang napan lou le, kei la che jongleng, thung nama jongle, kei ja kapan dam. Mi genthei jong kahi tapon, kakhut jong ipi ham kachoi jongle, kalhasah toh. Hiti amin nang chen kati a le, katunu Lhingboi kache le. Api apute ngailutna jal in kathusei chu kei le hel in. Lhonpi ding jong pe hel in. Hiti chun taona jal a, ama jong phul che kha behseh lou ahi vang. Akipan kache in. Lhenna chan gei achang a. Chea chu che a. Kaboina ho, kapanna ding toh la kapan theilou vang chu katunu in. Hichan gei chu kei panmun a galah a thei ho. Kangai. Kakipah in ama chunga jong Pathen kathangvah. Hiti hi ahung uvin ahile. Nao ahin nei tauvin, Lhingboi che jouvin chomkhat jou. Ahile hospital a operation te hi ahin ti jong. Operation theatre hall a ahung lut a, ahung kia jong chu kagel a. Bang del, neinu lunggel jong kagel, hahsa kasa, ahijongle hilou theilou, koima le khel theilou. Hijongle Pathen henga kataovin. Pathen in lungmonna, kichat le hela lungmong sela. Hitabang a chu operation bol uva, doctor nurse te hijongle, chuteng le manchah ho hijongle, Pathen in phatthei aboh uva, doctor te manchah dingin tin kataovin ahile. Chuchun Pathen jal in, nao ahin nei le, pasal ahi atiu le, ikipana chu, ipi ham, cho tho ding hile, cha jong lou ding, chat gei a kipana, Pathen phatthei eiboh hi kangaito a le, Kipa jal a chu ipi ham mihem khat in ibol thei ding khat chu um ahi. Kati in ahung lhun teng le, iti phat a hung lhung ding hijongle tin, kakigot dan chu. Ipi ham Pathen in eilungsetna le ibol thei. Api apu te ho jong dama eikoina le, anu apa te dama eikoina le, ipi ham kabol thei. Hiche chu kanou khat cha hijongle, thisan kasu ding. Thisan kasu a, chuteng le, gampi pa cholpa hi maicham sema kakou ding, kei lunggel kati a. Midang koima jong kagel khapon, ama bou chu. Sahu hi phat cha kabol ding. Teng le, indel sa, samal khat kakai teitei ding. Pastor pa hi kikou hen lang. Hijat gei chu abol jong ta jongle, ajing jongle. Ama chun Pathen hi kahoubung a. Naokoina kin chu ama khat kinei le. Ti chu keima lunggel. Katup pen ta chu ahi. Hiti chun Pathen jal chun. Sega na kachen, vohcha kakham in. Hiti chun ahung che che na hile. Chapang sen. Ipi ham, jan khovah keiya train a ahung va, ahung lhun diu jong chu kei la hile. Hahsa kisa in tin. Akitauvin Pathen in, naocha jong. Lel da o chu ipi ham, asei thei lou um jongle, Pathen in, ti chun an kilhonpi ho damsel ho pin, amaho damtah in hahsatna chu ipi ham. Asei thei lou a, tete hi, lel he lou, dam mi dam. Hiche chun, hitabang maicham hi sim tete dinga. Kalunga kagel, kabol thei sin chun, mihem a dinga chu kalval a kabol be ding kahe lou. Hitia chu kagon bang tah in Pathen henga ka, Pathen katup a, hichan geiya phatthei neiboh nahi. Tunia hi maicham kasem got nahi, hitabang phat eipha ding kahepoi, kakhut a kakipil. Kathilgon hi pha neisah peh kati. Nei vaihom peh kati a Pathen henga kalhandoh jing nahi. Neinu jong operation me jong nahi vang hen. Chat thei tong thei a min kakipah le jing. Hijeh chun hiche chapang hi ahung a chun kagel a. Kanu. Imu kha lou. Leiset a insunga hung kha lou. Membol khat hung kipe icho thei jong hilou. Min eipeh thei jong Pathen a kona. Ka insunga dinga. Kaphung goi a jong sim thei ding. Khang goi kijop a thei dinga. Eipeh chu itobang a. Kili ta, kasei thei poi. Hitan ila Pathen in eipeh chu. Eipeh chu kei jong mihem hina. Kanei man a kabol hilou. Pathen in mihem khat in akipah a. Ipi ham khat tu si a, ahi jong. Thisan asu. Mihem a abol thei. Ta chu ahi. Hijeh a chu chu kagu. Pastor pa jong, hiche hi aneh le neh lou. Pastor pa. Hiche hi maicham kasem nahi. Pastor pa jong. Akipoh teitei ding a. Hiche chu keima lunggel a. Kakipah a. Katoh gu, kasu. Pathen in damsel in eikoi uvin tuni hin. Gol le dai jong chu pon. Thil chom chom boina kinei. Sopi nunau. Kei jong kipa thu kasei na, kei jong ka pastor pa, Pathen in thanusa, gampi a dinga eiho, houbung, lhagao tho eilamkai dinga, Pathen toh van gam lutna dinga, ihung pu, eilamkai pa. Chun, eibol ding chu, kakipah asa. Chun, lungkhel khat, dong lung khat. Ale le leo thi tu. Mi tamtah kikhom lou a pastor pa chu thupi pen. Hiche chun hitabang a. Thil gon khat, lunggel khat, imacha kahi lou banga, kapona, kagel a, ibol doh thei, kakipah behseh. Gamsung imacha boi pon, khosung vengsung imacha boi pon. Damin, sel ko, houbung ho, chute le khosung mi damin. Kakipah behseh, hiche chun. Hi kasei dingin, hiti hi. Maicham a. Tuna kin kibol a, maicham a. Kin, katupa dam thei a. Pathen ahung pen a kona, ahinkho kum hi ta Pathen in hinkho apeh ding kahepoi. Eiti tu jing le thai jong hinkho bei thei. Ei kibei te jong Pathen in ahin chin a. Leiset vannoi leiset. Thil phalou lah a kona. Aphalai lai Pathen kin jeh ahin a. Lamdih ahin dong thei le nga Pathen henga. Ipi chu pastor pa ei tapi. Ngaichatna. Ka lunggel suhbulhitna jong ahi. Chikal chu ahi. Kipa thu jong. Ka lunggel, kana ngaito pen chu. Tuna hi ka phon poi. Chu na jouse, ahung jouse. Pastor pa jong damsel in ahungin. Ka kin ka toh tun. Ei suhbulhit dan, ama jal a Pathen ka tang. Chun hichan chu ka kipana jal a maicham ka lunggel ka ho ka lunggel jong chu pheng a hoi lou min tin hijongle, hoi hijongle ken ka gel le ta. Kei a kona ka gel ka sei hin. Hichun Pathen in i lunggel a i ngaito a. Ei pa. Pathen pet le a hoi lou khat jong, nam khat jong Pathen in ei ngai. Aphalam a Pathen in ei ngai. Kapat. Ita tu kan sei doi maicham ka sem jal a. Ka kipah e. Tuni, kin imanna uva kin thempu a eipanpi u pastor pa chunga kipa thu kan seiyin. Chule tunia kikhom u hi mi lhomcha jongle hen. Thil hi aneo thei chan a neo dinga kigong ahi chun, selective tah a thil hi hung kibol ahin. Tuna kikhom hi number 1 a minister, kin thempu pa Reverend Mangboi Kipgen, Rambi pastor pa ahin. Chule houbung sunga Board of Deacon ho mi 11. Amaho hi kikou ahin. Chule khosunga Sevang Phachong, kei puma mi sagi kahiuvin, mi gup ho hi special invite kikou ahiuvin. Chule leiset kivaipoh dol chandol ahin, in chandol ahin, athupi pen hi chanute hi ahiuvin, dun le kai dinga nite, mun chom a um ho hi, mi jouse emergency ahi chun, mi jouse kikou man pon hijongle, aluboh ase, Chinpinu ahin, chule Hekim ahin, Thailam ahin, Chongboi ahin, amaho cheng hi kahin kouvin, kahin hetsah in. Amahon naote ho ijat ham khat jong ahin hetsah son kit uva tunia hung thi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chuteng le, khosunga jong anite hi mi gup aum uvin, amaho sese jong hi akihetsah uvin, khosunga anite ho le mun chom a anite ho jouse tuni hin akikim uvin, kakipah in. Chule khosunga hin, tehse meithai akium in, tehse meithai hi, Aijang khosunga hin, abon mi get ahiuvin, amaho hi, kina dinga hi kikou ahiuvin. Abana ahile, insung mi a dinga, lun le kai a dinga, apaneo te ho. Kailal ahin, chule Kaithang ahin, chule Kailim ahin. Amaho hi, hetsah ahin, hung che uvin kipa umin, chule a upa, a u te dola dinga hi Henpithang, ama hi hetsah ahin. Jouse hi, tunia hi, ikhat u ahin. Abana hin, in chandol kho chandol ahin. Insah inlhang kiti hi kalah lah teng le, athua thupi ahi ti khosung a geldoh u hitin. Insung kit inei teng ule, insah inlhang kiti sumil thei lou ahin. Hichun insah inlhang a kachenpi hi, in sagi ahi, bonchauvin, nijingkah chun, Memin nu koma, insah inlhang ho ana kikouvin, katia. Kangansi ahin, agakouvin, nahung suhkeh uvin kipa umin. Chule, nite ho, khosunga nite ho hi, Hatmong koma kangansi ahin, nangman nasopi ho hin seipeh in kati ahin. Hitin aban banin icheuvin. Chule khochenna dol ahin tunia, kina panga dinga kakou chu, Ngulthang. Bulpi pa, eiho Kimdei sunga i bulpi u Pa Usama hi special invite a kikou hi hung thei in kipa um in. Chule khosunga mipa te dinga, thalheng a kikou chu Lamlet. Ama jong hi kakou ahi, ama jong hung pang thei in kipa um in. Abana hin, kei min lu ho, ka min lu ho jong hi, mi nga phatah, Lunkhongam, Lunminlal, Lunkhojang, Lunjakhup, Lunjakai. Nga lhing tauvin, ipa min, hiche min kisah doh, min kilo doh le, jou le themkhat hin seng kati. Tunia, ken kan sei nom sei le. Chanu neinu i insunga hung lut. I insunga khosung mite, houbung miten kipana nikho, kichen nikho ina man ahi, kum 10 lhing tan. Hiche hin, kin thempu a na pang hi, Reverend D.T. Haokip ahin, tuna ama um tapon. Ama hi damna lai le, ama jong kipah le ding ahi ti hi, ka tahsan in, ama jong ka gel le. Ani na hin, ka sei nom khat chu. KBC gamsunga hihen lang, KBC gampam a hihen lang koi lang. Pastor, ordained pastor, evangelist kiti ho jouse. Insung hung pha jouse, khosung hung pha jouse. Keima ding le, insung ding le, khosung ding le, houbung dinga, taona mang ho jouse hin. Memin le Neinu hung kichen a kipat ahi. Amani cha le nao, lai gil ga, Pathen in anpe lhon a, nao ani hon na ding ahi. Reverend Pastor tamtah koima cha taolou ahi. Tuni nikho hin amaho le cha ho taona jouse jong abonchan Pathen asangin, amaho jong akipah uvin. Kipah ding ahiuvin, ti kasei nom in. Chuteng le, ipao che dan a hin, kakipah e, iti le, aban hi um talou e. Iti kakipah pa le, kakipah e ti le, sei ve ding lou e. Bible thusim a, Bible ivet na hile, Pakai Jesu Christa pen hin, kipana chunga hin, akihap pe khat ana um, ipi ham iti le, hachang pa kipah, ti wording khat hi, Pakai Jesu Christa pen a, thuchang hung pengdoh khat, hachang pa kipana, kiti hi, Bible a imu. Hiche banga hi, tuni nikho a hiche insunga, itupau, ichapau, Lunjakai hung pen hi, insung dinga jong, mi jouse dinga jong, hachang pa kipana kiti hi, neokhat hi imu ham ti hi, kagel in kakipah lheh jenge, ti hi, kaga phongdoh nom in. Chuteng le, min kisah thudol a hin themkhat kaga sei nom in. Kamin lou hi, jon kasei tan, mi ngai tauvin. Lunkhongam ahile, kei min alou ahin. Aman adei ta, aman akisah ahi. Hiche hi thil kidang khat chu ahi. Ipi tia aman adei ta, aman akisah ham ti chu, history a chu hung um ding ahi. Jong, ipi jongle, lang chu sei da. Katupan, Lunkhongam in adei ta, amin akisah a, chuta le kisah ta le kei hin, namin hi Ngambom hite kati le. Ngambom cha te hi, achisah te hi. Ngangam hi, ipi ham hi kei hin, Lunkhongam ati le, namin Ngambom hite kati hi. Ahivangin ama hiche chu ache jou tapon, achom chom in ache tan. Ahin, anu dam lai chun kana sei in. Katupan, nangman ana la hih jongle chun. Katupan, hu in he jou a, kapu min kalo ding ahi tia min akisei ma kisa. Naopu in kati chu. Khang ve pu in kati, sei ngai lou kim ni jong ka je be nom nalai chu, dem nalai lou, vo be thei nalai chu. Nao pu in, ka tupa pu in kati. Man jong ana gel le, thupi jong ana nai. Pui lou, tu cheng a Lhunkhongam jong hi. Pu ding ahi tan ji ne te pui lou lai chapang ahi. Abanin, min lou hi Lunminlal, hiche hi. Hiche ken jong kana sa pon. Anu apa te, insung mi hon. Amaho lungdei tah a kisa u ahi. Ken jong pha kasan. Ka kipapi in, epup ka bol in. Chule, Paominlen in chapa anei in, amin eipen. Lunkhojang kasah le, Haijang ho ti, Lamka lang ho ti, japha jousen, kidang nasa uvin, nanuisan uve. Min la min ngei pen chu Lunkhojang ahi tua. Abana Haijang a, katupa Paolim le Kimjah in, chapa khat anei kit lhon in, amin in pe lhon in. Ka che in, Lunjakhup hite kati le, mi jousen neinuisat kit uve. Hiche hi min loupi tah ahung kit ding ahi. Hijeh chun, abana hin, kei insunga kona, ka min lou a dinga lom, Pathen thilbol hung diu chu hung peng tan ahi. Amin ipi dam ti chu hin dong uvin. Hiche a kei kana kigel a chu, kei min kasah le, mi nuijatna bep seu, itong kisah da tante, ipi jongle tu sunga hi. Ani te tamtam jongle, tu le tu a kiumpi chu. Ani chong neo e. Vasi jongle kinei kitan in sung kacheng khom. Ani in, adei penpen kisah tante, kati e. Ahin Lamka kache chun, kakihoulim a chong leo, nao min hi, nangman nadei pen kisah, kati e. Ama chun anom be pon. Ahivang kakihou na le ama na sei kachu ipi ham tile. Kamin lou hi tamtah ahung um vang ahi, ama hin Kai kiti hi protection ana pe sah. Ajou teng le, kapan cha ani teng le, Kai hi mi chang khan te tia hi, ana protection, reserve ana bol, thusim hi themcha ana sei lou chu. Chupa na chu. Kagel a kahile. Sa, chuti le phai jeng ta, imo chu kasei tapon. Lunjakai hi hen, kati le. Aman jong pha asa. Hichun, Lunjakai kasah hi. Mi tamtah hin tulai hin nao min ho hi akidang dang angei ngei, ipi pi asah uvin kei hi kati ahin. Angei ngei jong, aloupi pi a hung sah thei jong. Itupa chun, amin hin pu le lem nang dammo nanei kale, ti kati ahi. Hiai min kiti hi, Jangkhai Thana, Jangkhai Thana hi kadei hi. Jangkhai Thana min sah hi kadei in hiche chu. Lunkhojang itale, Jangkhai Thana, Lunjakai itale, asia sei pai, sima simple. Ahivanga chu, a meaning lang iti jongle, Lun jong chu meaningful tah, Ja jong meaningful tah, Kai jong meaningful tah ahi tho. Ahivanga chu, isuhgom a le Lunjakai iti jongle, chomcha khat. Angei, angei, ti tabang khat ahi. Aumin. Hichun hiti tabang ngai in ipi jongle tu sunga min kisahna hin. U le nao tang tamtah in jong. Iti ba kamin sah hi, kei a dinga chu, akituh asah u ham, ngei asah u ham. Adang dang kati pon. Ba kanao pi lam khun in phone in bol in. Namin sah chu, min kalung alhai thei jeng e tin asei le. Kei jong kakilhit sah jeng e chu. Kamin sah kathem in ante kati e. Hiche hin, hichan gei hi thil umdan hin, ipi jongle, tuni nikho hin, ken tampi thu gilgil le ipi sei pong kating. Hin, achaina pen a, achaina kasei nom chu. Jing nikho teng le Pathen in pha asah uva, Pathen nikho iman thei uva le. Injouvin, api in asei tan, jing teng le hin, houin a phatecha nao hi pui ding, pastor pa, khut a hin nao hi pui ding, ti khat chu ana um in. Hiche ban jong a hi, ipi ibol be ding ham ti ahile, jing nikho teng le hin jingkah houin kai, naopuina program chu jing le pastor pan abol dinga chu kigong tu ahi. Hijongle, insunga kona thil, kipana jal a thil kigong chu ahile, tuni nikho hin, langkhat a sei dia chu, loi jong tha thei ahi, sep jong tha thei ahi, kho mipi jong, lhang mipi jong vah thei ahi, kisih lou ding ahi. Ahivangin hiti tabang, eima kipana jal a thil gon ding iti hi, tulai hin nampi khankho kivena, nampi dinmun a kivena ahile, imacha kipana, ikipana jong hi ni lhum thei lou, ipi dinmun a kilhung ding ti, nampi natna jong hi kipu thana ahile, kipui u pu na ahile, kipana jong hi tulai a aval, ikhat a bol behseh jong hi pha kasa pon ahile, ipi jongle, api in asei banga chu, gan thisan sua, phatechan, phatechan, maicham a kisempeh le pha tai. Ipi jongle, tuni kho hin mi lhomcha, mi 50, 60 cha jongle, apang ho jouse hi, representative, Manipur gam pumpi a dinga MLA 10 kilhengdoh. India pumpi a dinga MP 543 kilhengdoh banga, tuna kikhom a jouse hi, houbung thalheng, khosung thalheng, chule namsung thalheng uva kikhom hitauve ti hi kaga seidoh nom ahin. Hichun ipi jongle, jing nikho teng le, houin kai kikhen khen teng le, mipi chalon khomna, chule neh khomna, cha toh neh thei toh, atui le thei chan ibol diu ahin. Nikhat nin, katupa Thanggoulen jani khavin in ahungin, na ahung ven, chini kg 5, bongnoi kg 5, chini kg 2, chule chapati kg 1 eihung pe uvin, hiche hi jing nikho teng le idon diu ahin, chuteng le, api in, api Rosin jong, neh thei chu keima kapan ding tin, hiche chu already ready ahitan, hiche chu tuni le hung ding ahitan. Jing nikho teng le, hiche khosung mi ho, mi jouse, ankong nin kivailhun jou te hijongle, jing nikho teng le, cha le neh thei, khosung mi ho jouse numei chapang ho abonchan kihetsah u hitin, hiche chu jing teng le hin, itupau, ichapau, isopipau, asopi jong, aloi ho jong chapang jong um ding ahi. Ama kipana jal in chadon khomna bol u hite ti chu ahi. Hiche na ding ahin, imacha information la um thei tapon, jing nikho ahitan. Head deacon, Board of Deacon ho koma appeal kabol nom khat chu, hu head deacon ahin, head deacon pan jong khat, hiche arrangement khat hi khat, hiche houbung mopohna khat ahile houbung tucha ho apan lou ahile, jingkah cha kimoh don thei lou ahi. Houbung tucha ho jingkah teng le phatecha duty phatecha akitoh uva akibol diu chu, hiche chu Board of Deacon ho adeh din head deacon pa in, hiche chu convey, hiche chu hetsahna nei a jing program hi phatecha ilolhin diu hi kahin tem u ahin, chuteng le, hitobang chun phone ding ahi jongle, houbung WhatsApp na nei um kha, phone na nei um kha, phone chu phatecha hiche ikhat bol u hitin, jing kho teng le hin, hiche insung kipana hi, khosung mi ho jouse alen aneo, ga kipah khom u hite ti jong hi kahin sei nom ahin. Hiche chu hihen lang, sei ding tampi jong sei da tang kate. Thil a kisei gil a hile, kei jong tulai hin ka emotional thim tan thu jong kaha sei nom pon. Thu kasei a kale kalung iphang phat na um tan tu houlim jong kabol thei behseh tapon. Emotional le hat le jeng tan katahsa chung ahin. Iphang phat kasei jongle, kahet lou kah le kalhilang in idonbut in. Tabang thusei thei lou a kaum le tamtah. Kei jong kakitat mo lheh jeng in ipi thu tam ti. Hichun ipi thu a jang khai lang lang a, abai lang lang a kahin sei thu ahin. Agil lang a kisei ahile, lungthim sentimental thei ding thil tampi jong kiseidoh thei. Hiche chu emotional dihlou tah khat hi tulai in kanei le. Hiche thu mo seisei ding hi, kipa thu tilou hi, thudang ho hi gil tah sei jong kangap cha tapoi ti jong chu kaga sei nom e nang. Hichan gei chu houlim ing kating, mi sei khel lou, ngaidam u hitin. Tuni nikho a ho jouse nabonchauvin kakipah in, naboncha chunga kipa thu kahin sei e, kakipah e. Pu Mangboi, Gambih Pastor pa in vangthumpehna le kin bolna ho jouse ama in pha ati dan in eibolpeh u hen lang, u le naote hon lunglut tah in ngai u hite ti chu kahin seidoh in, Pastor pa phat kahin pe in ahi. Kipa umin, Pathen in tuni nikho pha le phat pha eipeh uva. Nang cha kisim talou ding ahi. Ahi, chuteni kei cha kisim ding. Chuteng le amin jong kasim ding ahi. Amin jong kasah ding ahi. Alenpa hi Manasseh kasah ding. Chuteng le aneojo pa hi Ephraim kasah ding ahi. Chuchu ipi tina ham tia le, Manasseh kati pen hi haimil. Hebrew pao a chu haimil kiti ahi. Ipi jeh ham itile kagentheina jouse, kakana jouse, chuteng le ijakai a kasuhmilna, kahaina, kahaimilna, kahaimil theina, ama hi jeh a chu Manasseh kasah ding ahi atin. Chuteng le anaopa chu Ephraim asah. Phattheiboh ahi ti chu Bible Genesis a kona chu imu ahi. Hiche chun Manasseh jong chu leiset pumpi a lo in, tunia jong hin, kavevel le eimi ho jong hin Manasseh ahiuve ti ho chu hung kisei ji in. Hiche subject chu mai tan, chuteng le Ephraim jong phattheiboh in. Tunia vannoi leiset a mi haosa ti ho, chuteng le miching mithem iti ho, America hita te, Europe hita te, hoilai hita te, ahao kisei ho, chuteng le ching kisei ho hi. Hiche Ephraim chilhah ho chu ahi kiti ahi. Hia chu apun phattheibohna gapa chu chate ni phatthei chang anin, hiche chungchon a jong chun Jacob in ipi asei em tile, Reuben hi mi upa ahin, apa ajabol talou jeh in, hiche mi upa hi Manasseh kipe tai ti jong chu asei. Hia chu tunia hichea kona kasei nom pen, iseidoh nom pen u chu ipi ham tile, cha le nao inei ho, Pathen in eipeh cha le nao inei ho hi Pathen a ahi tia, Pathen koma ilhandoh diu ti hi number one a thupi pen ahin. Chuteng le cha le nao inei ho hi api apun phatthei aboh ding kiti hi angaicha mama, angaikhoh mama ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Hichun tunia kavet na le, Lunjakai pi le pu, inpi pu le inpi nu ahi. Akipah mama jeng un, lunglhai mama jeng un. Chate ho hin natoh natham jeh in, in na mun a jong ipi ham, iboi jeh ahin thil dang tamtah hi kigeldoh thei pon. Ahivang in mun a um in nu pa te ho hin, kachate hi dang ding nam, kachate pha diu nam, ipi ti diu nam, ahilou cha neilou le ipi ti dam, cha neilou le ipi ti dam, aneilou le ipi ti dam ti ho hi, nu le pa hi lunggim tah a hi um jiu ahi. Hijongle tuni hin, amani jong kipah hon in titi katahsan ahin, ajeh chu tupa in, insung ahin chunlutna apom thei hon a, chuteng le, hitobanga kipah tah a lem thei hon hi, amani jong lungna chim hon in titi hi kaseidoh nom in, hiche jouse hi Pathen a kona ahin, chuteng le amani alunglhai hon ding jong hi, Lunjakai chunga amani phatthei boh hon a alunglhai ding jong hi, Bible thusim a kona imu uva kona athupi pen ahi ti kaseidoh nom ahi. Hichun, hiche jouse hi, tunia Pathen in thil jouse kinepna akichai nunga, mihem in jong kitahsan talou, inu ipa in jong tahsan talou, inunga Pathen thilpeh ahin, Pathen eigonpeh uvin, tunia Pathen thangvah lou thei ahipon, Pathen koma kipa thusei lou thei ahipoi ti chu kaseidoh nom ahin, ipi hijongle tunia chomcha kasei nom chu hiche chu ahin, jingle jingkah lam tengle, boina naopui teng jongle, Pathen thudol a kona tilkhouna chu nei diu ahin, seisei lang tamtah kahin seidoh kit ding ahin, ipi hijongle tunia hi, phat chomcha a, naote ni mi min ahin, neinu ahin, chuteng le amani tilkhouna ahin, chuteng le insung mite kipana ho hi, kipana chamkim eipeh uva chu Pathen ahi ti hi, athah beh a geldoh ding uva kaseidoh nom ahin, tuni hin Lunjakai hung peng lou hile, Haijang sanga, Haijang khopi pumpi anei vang uva hi, kipana chamkim lou ahi. In toma phailei tamtah anei uva gamsunga, President pu tete, eiho society a dinga chu helou umlou, avaihomna lou behseh umlou. Ahivang lungna chamkim lou ahi. Kipana chamkim lou ahi. Hijeh chun tunia Lunjakai eipeh uva hi Pathen ahi. Psalm 121, chang 5, chang 6, chang 7, chang 8 na gei chu kahin sim ding ahi. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najena ding nalim a pang ahije. Sun teng nisan nasang kha ponte, jan teng lhavah in jong nasan nasal ponte. Pakaiyin thilse jouse a nadaldoh intin, nahinkho ching jing jing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin, Pakaiyin navaikon, navailhun naching jing jing hen. Isimdoh Pathen thu Pathen pu hen lang, ilungthim uva, itupau, ichapau, Baby Luljakai ding taona neiu tin, keiman ogin a Pathen pu na taona kanei ding ahi. Van le leiset a sema kihou jouse eisem uva, kahinnau le kadamnau, kapau hingjing Pathen. Tuni kiti nikho pha neipeh uva, Pakai achesa phatna, insung mite alunggimnau, Pathen le akingaisetnau, Pakai nangman kataonau, kataonau nasanpeh a, tunia Pakai kakinepnau akichai nung sanga, Pakai nangman neidonbut uva tunia katupau, kachapau, Luljakai, alungsa thei a neikoi uva, tunia Pakai nanga kona ahi ti kipana jal a api le apun maicham ahin sem hon a, nangma thangvah thei ding le nangma koma kipah thu sei thei a neikoi jal un kakipah, nangma thangvahna kapeh uvin ahi. O Pakai lungset thei, hingjing Pathen, tunin insung miten Pakai lhachapu in hiche naosen hi Pathen pu hen lang le damthei intin, phatthei intin, hinkho sotna nei inte ti hi atahsan le kinepnau ahi. Nalhacha keiya kon imacha bol theina, hinkho sotna kape thei pon, damtheina kape thei pon, phatthei kape thei pon. Keima eingaichat u hipon, hingjing Pathen, nangma nangaichat u ahijeh in, insung miten nangaichat ho jouse nasuhbulhit dingin lhacha nakoma katao u ahi. O Pakai lungset thei, hingjing Pathen, mabana jong naocha hi ahung khanletna, api apun, anu apan amu teng jongle, amai amu teng le, akanau banna, alunggimnau banna anei uva, hitia chu lungmonna anei theina diuvin, naosen nangman phatthei boh in tin nakoma katao u ahi. Egypt gam a Manasseh le Ephraim phatthei boh pa Pathen chun, hiche naocha hi phatthei boh in tin nakoma katao u ahi. Tahsa lama ahung khanletna, tahsa chihna thepna toh ahung khanletna, lhagao lama jong ngailutna toh ahung khanlet tha a, anu le apa dinga, ding le Pakai, apa, api, apu a dinga, khosung mite, ka society a dinga, mi phachom tah in api hung tahsuhdoh theina dingin, tunin namai uva chun salvah in, nalungset lou lou chu chunga koi jing jing in, Pakai nangman hinkho sotna pena, damtheina pena, leichihna, vanchihna pena, Pakai nangman phatthei naboh dingin nalhacha nakoma katao uvin ahi. Anu le apa damtheina pe, tuni kipa hon banga ahi. Khonung chan geiya kipana chamkimna nei thei hon na dingin phatthei boh in. Api le apu jong tunia Pakai akipana hon banga ahi. Hiche Luljakai chunga hi Pakai ahinkho lhung geiya kipana thei hon dingin, hiche naocha nangman phatthei boh in, nangman hin Pakai umpi jing in tin nakoma katao u ahi. Nalungset lou lou chu chunga um jing jing hen Pakai, nangailut chunga um jing jing hen. Tunia ama hi Pakai nanga kona ahi ti kichen tah a kahe uvin Pakai, nangman neipeh mong mong u ahi ti kahe uvin. Pakai, hichun nangman nalungsetna lou lou chu chunga koi ding nakoma katao u ahi. Tunin apin jong Pakai, kipana jal le Pakai, nangma thangvahna dingin Pakai na angsunga maicham ahin lui ding. Sahoi maicham ahi, suma kona maicham ahi, hichun Pakai nangman phatthei boh in. Tunin agel tabang banga, kipana tabang banga, naosen chunga hung lhun a, nanga kona phattheina kipana ahi theina ding, hiche maicham ho jouse jong phatthei naboh ding nakhut a kahin lhan u ahi. Tunia kipana chamkim eipeh uva nangma nahi ti na kipah thu seiya, mabana Pakai, Baby Luljakai hi nangma loupina, nangma umpina chan jing theina dinga nalhacha katao u ahi. Kachonsetna ngaidam in, nang kabolkhel ngaidam in, kataona lungset tah a neisan peh dinga, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Keima phat hisan chu tante, kakipah e. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho ikitahsan lou lai tah u le, ikiginchat lou lai tah uva jong Pathen in phat pha eipeh uva, hitobang program te ho hiche insunga, inpi insunga kona iman theisah uva, amasatah in i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tengle tuni hin head deacon, deacon kon ho ahin, haosa la ho ahin, injon ka u nan seitan, Gambih pastor ho ahin, amasatah in nangho jal a insung kin chelhai jeh in nangho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin injon ka u nan seitan, keiho kakipah mama uvin. Ama hin gel le eihin kou dan u chu iti eikou kahepon, keiho ucha hin. Hitia min in kimin pha ahile, khai akikhen tel umpou hitin, ache thei chan iche diu ahi ti ahi. Thanom tah a, kipah tah a kahung ahin. Asopi cheng u ihin geldoh jal un jong, ka u teni chunga adehset in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hin eigeldoh ahiu le numei ho chu hung louhel ding kahitauvin. Mi phungchang kahitauvin. Hijongle kin neocha cha um tengle, asopi ho ihin geldoh ji ho hi, keiho jong kakipah mama uvin. Nasopi ho hi kaphungchanna vang ima hi hiu jongleng, nahon hitia neihin geldoh teng uleh, kajite, kachate hovin jong, o, kanu hi, ahilouleh kapi hi, sopi nei, asopi hon agelkhoh uve, angailu uve ti jong mudohna khat in aumin. Hijeh chun, numei ji neisa ho neihin minphah jiu hi, kabonchauvin kakipah mong mong uve ti chu kahin seidoh ahi henlang, amasatah in. Tuni hin kangaito le, ibola inan cheh chu ham. Hong jong kihong jong, ilou natoh jiuva, ilel jiu ham la kahepon na. Kavet le, ilel thei mong mong uvin. Ipi chu hile ikipana jiuvin. Keiho jong kahung din ahin. Tu chunga Lunjakai hi, a u te koma amel ahin tahdoh chun, apenpen a amel kamu chun, le tua amel hi akikhe mong mong in, ken jong Boboi in, Lunjakai atia, kei group a dop lut chun kave in, henu kati, kakipana lom lom in amel ahoi sel e, mi min ahi ji, apa ahi ji nge kati. Apa lo dan dan chun, alunglhai um dan chu, seiselna beihel ahi ji nge. Kakipah mama jing e. Lunjakai, Pathen in tupa melhoi tah, ahilouleh sopi melhoi tah eipeh u hi, eiho sem thei jong hipon jo Pathen, Pastor pan asei tan. Ama insunga hung pendoh ahin, ijat iumna chet uva, ijat na chet uva, ikipa diu katahsan in. Hitobang chan loupi eichan u hi Pathen ahi jeh in avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tengle minsah pa jong hi, ka upa jong hi, athem mong mong hi kati nom in ahi. Min hi ajat jat in isah ahile, angeina khat um nan. Ahivangin agun thei pon na. Tu chunga min kisah hi Lunjakai. Sah phuh kasa mong mong in. WhatsApp chang kisei le chulin te katin, ima ton jong kadon pon in. Thip be be ka um ahi. Alangkhat na gasei dingin eiho KBC pumpi a mi asang aja lah a, kum ijat hin jalamkai hitam. Min hi na mo sah sah thei hipon. Lamkai ahi laitah a, president ahi laitah a, tupa melhoi tah Pathen in ahin pe a, amin jong asah ding dol tah. Lunjakai. Ngei mong mong ahi. Ipu neo pau chu Laljakai ahi. Abana hi aum tapon, tua hi Lunjakai. Min ngei mong mong khat ahin kisah doh jeh hin, apu le api chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin insunga kum 10 iti tauve na. Hejong kahe tahe, kamang jel tai. Kum 10 nunga Pathen in itaona asana, ikipa jeh uva imitlhi lon jong along lou thei poi. I Bible uva jong imu uvin, alui la vang isa uvin. Imitlhi jong long hen ikipa man un ati. Tulai a eiho khang in ikibol thu ahipon ahi na. Api le apu tunin akipa jeh in mitlhi long le aki-oimo poi. Ajeh chu mihem sem theilou. Pathen a kona, tupa mel hoitah imu chu iti kipah da ding u ham. Hichun ikipana ho hi, tunia ikipana hi chul louva, lun jakai keiho dingin kasopipau, kanaopau ahitan, anite ho dingin Pathen in phattheiboh intin, ipu ipan ni gao ati. Nite phattheiboh jong hi alhingin, gaosap jong alhung thei ati ahi. Hichun tunin anite ho jouse thagelin, lun jakai, ichapau, itupau, inaopau lun jakai Pathen in phatthei naboh hen lang. Insunga phunggol lah jong, gol phalel in hung um hih in lang. Napu in jala a lam akai bangin, kasopipa lun jakai jong, japi lah a jakai khat in hung pang in lang. Insunga na u na nao, nanu napa ho chunga jong lolhing tah, mi upa lhing tah hung hin ti chu, nani ken phatthei kahin boh nahi e, damsel in. Hichu kaseidoh nom in, kei jong kakipah jeh in kamitlhi lou nahethem uvin lang. Tuni hin anite ho kakipah thei mama uvin. Keiho insung chanu ho hi nin min khah uleh kakikhentel nom pouve ti ho kahin seidoh nom in ahi. Ajeh chu kikhentel kham jong ihi pouvin, kahi pouvin. Insunga kon ho hi. Hichun janhia thu hin pe chu, apetpet thu ahin. Hijongle kasei jitan, ka u la lam ka phone apick up ji hin ama hin. Chongboi nin phone he un hitin thu ahin sei in, iti diu ham he o tin. Ipi ti diu ham, inungsang in ihet phat uleh iche diu chu me. Iche uva iga kipapi diu chu me kati in na. Hita chu kahung kivaisai kit uva, akham kham a hi kahung vaikon jiu ahi. Jan hi thu kija tuna kahung lhun thei u hi. Jan hi kigin ni masan jong kasei tan. Ngailutna pan lou vai le, ikihouto man hih ve katiu jongle, kahung da thei nalai uve. Ahivangin ngailutna sangpen nei a hi hung vaikon ji kahiuve. Tuni jong chu kahung vai gei thim ahivang program chu kahin doh le, nilhah langa ding ahi ati diu chun, nilhah langa le kilap nante ta lungmong chetna kahung ahin, kahin hom kha chet uvin. Tuni hin lun jakai chunga hin, api le pu in hitabang lunggel khat toh molso khat kinei hi, NEP kigel jongle Pathen apan lou le kitongdoh jou lou ahi in na. Tuna na lunggel hon Pathen in natoh molso sah jeh hon in, ka u teni jong lungmong tah in hinkho mang hon in na. Tupa melhoi tah Pathen napeh hon ding ahi, nadam sung hon a, natao hon a, nakipah ji hon ding chu nangni toh thei pen tah chu ahitan. Kipah tah a hinkho naman lhum kei hon na dingin, lun jakai jong api le apu kipana, anu le apa kipana chapa pha hung hin tin, khosunga a u anao, anu apa, asopi cheng lunglhaina le kipana chapa jong hung hita hen ti hi avel vel in, kasopi pau, kanao pau lun jakai hi, anite hon phatthei kahin boh jing diu hi, Pathen in phatthei boh hen ti chu kahin seidoh nom ahin. Tuni hin, anite ho kavet le ba, asei hih nama uvin kei chun, atohkhompi ho jong akoudoh o kati le, ka upa hin kichil chil cheh ma ahin bol ahin. Thil hi ibol le hitabang a jeh neitah a ijon sei chu, ahi mong mong in, kichuhsel a ahin bol ahin tuni hi. Keiho jong kaman u atam mong mong e, anite ho jong kahin kiti nom in ahi. Neikou hih leu chun kahung thei lou ding u ahin, neikou jeh uva keihon jong kahung kipapi u ahin, kakipah mong mong uvin hijeh chun, iche uva hile, ipi bol a imo che ding u ham, isopi pau, ikipapi nau vetsahna chun, eima chang cheh hung kibol thei nai e, hijongle, eima chang cheh in bol pou hitin, ikingailut u, ikipumkhat u, kivetsahna in, neokhat khat tohkhom kit u hitin, thil neokhat tu le tu in mang thei hih jongle, nikho khat teng le, hiche hi kanite hon kapena akipa jeh uva ihung vetna u ahi ati theina dingin katiuvin. Ama mong mong in akimanchah thei ding tin kati. Neokhat chu kahin choi uvin. Hichu anite hon ahung thei thei hung nang, ahung thei lou natouna ahung ding uvin nang. Hiche chu isopi pau, inao pau, ipeh u le eiho ken kichai ding ahitan. Hiche hi imacha hijongle, aniten kakipapi nau vetsahna a, kanao pau, kasopi pau, kahin puhpeh u ahi ti chu kahin seidoh nom in tin, hin choi vo. Kimuto hah hah toh na. Api le apu toh, anu le apa hung ding uvo nangho jong. Kipana jal in. Akate jakai toh lim kila khom u hite. Eo hung go ham. Hung soh kei vo naote ho. Nana lhap piu a pi hin ol ol a na pom jou lou neo na nan tol le le dinga kan choh piu va hi e. Seikhel lam le kingaidam u hite, keiho phat chan chu tante, ka kipah uve. Hello, hello, hello. Ale kipa umin Pathen lungsetna i chang uvin, tabang nikho i mu kha lou, Pathen in tunia eiho dinga phatthei eiboh uva, kipana nikho i musah jeh uvin amasapen in Pathen i thangvah uve. Chuteng le, tunia ngailutna jal a Lun Jakai jin eihin kou khom uva, akimuto ho jouse ngailutna chibai kahin bol e. Pindol in neopen, apute lah a dinga chu, neopen, neo jo kum kha kihi jongle, apu kihi ta. Tuni in, mi min le ni nei, akichen hon a pat na, tuni nikho chan, Pathen ngailutna teng le amani kitahna, Pathen a tahsanna hon a, akipuisah hon hi amasapen in pachatna kape in na. Kum 10 thipbeh a Pathen phat anga khenkhen hon pa hi kapachatna sangpen kape nom e. Chuteng le insung mite ho, adeh in ka u teni jong. Imounu in tuchan in nao anei poi ti kamchang khat jong, alungthoina hon jong kaja kha poi na. Chuteng le insung mite adang dang hon iti hita tia hi, aham, hoisatna ochang jong tuni chan in kaja poi. Hiche ho Pathen phatna, Pathen phat kangkhen cha inga jing pau. Tuni hin Pathen na kingai jinga Pathen tahsan ho thilpha chanlel anei poi ti chu tunin, hiche eiho insunga imu thei uvin Pathen loupina ipeh uve. Tichun tuni in Lun Jakai imu uva ikipa nau sanga kipana chungnung ho hi, Haijang khomite le eiho insung mite dinga um taponte, iti jongle kisei val lou maithei ahi. Hichun kipah mong mong e, kei jong, keima personal tah in, in mun ahung lhung tai ati uva chu, hithem ja tunia hi kin um le um lou le che dinga, hung dinga, naosen ve a hi hung teitei dinga chu kigosa kahi. Jan lhai in ka u in, apu in in phone a hile, ei, kahung kakigo sasa, kahung teitei ding ahi ti chu. Seiya tunia hi ikimu thei u hi, ikipanau iphondoh lou a le chun, ilungna chamkim lou jeh ahi, ding ahi jeh a chu tunia kipana kahin phondoh hin tin, Lun Jakai, eiho family a hung hi, kipah tah in welcome ibol uvin, mi min le ni nei ikipapi uvin, chuteng le, hitobang lolhinna ipe Pathen ithangvah uvin. Lun Jakai a kona kipana tha, insunga hamtha, vangtha, chuteng le, api le apu a dinga lungmonna tha, ihin polut peh uva. Kipana chapa hung hi ding ikinem uvin ahi. Loupina Pathen chang hen lang, tupa jong damsel sel hen lang, insung mite ho jong, Pathen in phatthei eiboh tauhen ti chu, apu neopen hina a kaphondoh thei hin tin, api neopen in akipa jeh a ipi abol ham, aman abol thei thei chu kibol tan tin, keima, kakipana phat chomcha kahin phondohna, insung mite kakipapina kahin sei hichan chu tante, kakipah e. Mi tampi a ding kana nikho hijongle, eiho a dingin ajeh u Lun in asei tan, achangpa kipana ti teng le, kakipah e ti le, kakipah kalval a um le, tuni hi eihon achangpa kipana nikho ahi ti jong kaseidoh nom in. Ajeh u nao Lilim in asei chu lhingset hitam kati le, phat ahin hon be le, ipi kilom mo sam dam. Chang khat chang ni ga kisei hat. Akidin lou le, akikipah lou toh kilou vin. Hijeh chun chomkhat kahung din hin tin. Tuni hin chate ni ti ding tan tin. Nenei le, Mimin le Nenei hi akichen hon ding a jong hin, chate lah dinga jong kahet khel lou le, keiho pate khanga hi, chate lah jong hi Haijang a dinga hi holy marriage mang masapen hon dem kati ahi. Ole, hiche masanga hi akicheng um am kahet khel lou le. Pute, kapate ho khang chu ahitapon, tun keiho khanga dinga hi, amani hi chate lah dinga jong, houdan thenga kicheng masapen ho ahi hon jin. Hiche chungchang hin apate ho jong kakihou uvin. Akichen hon ding hin, marriage abol hon ding hin, kipana jal in imacha bol jou hih lang leu hen, tanggol in, anite bol bang in tin, keiho jong hin, 1500 ngacha tah kana dong uvin. Mi min le Nenei kichen ni ding hon hin, ikipana u vetsahna. Kakipah uve ti jong leu hen, thil khat neocha ibol lou, kakipah lou ding tin. Naote ho sese jong hi, ken jong kana khom in. Hijat jat beh jong ga pudoh u te kati le, naote ho, ute ho ahiuvin, amahon ahin gel soh kei uvin, hiti chun kana kipapi. Phatthei kana boh nau ahi ti jong chu hiti jeng in tin. Ahin, phat le nikho hung che, hung che che na hile, kum sotpi khat hi nao neilou hung um jin ahile, kei hi dang toh kakihou behseh ji pon, la lam te. He pu, he lam ipi ti ding ham. Hichan geiya, tuchan geiya hiti tah le, ipi sei uva hilou uva, inei lou le khoh momo tai nao hi. Tin u la lam toh kana toh ji, kana kihou hou ji hon in tuni in. I ngah hat jal uvin Pathen in phatthei eiboh uvin. Adeh in, ajou in sei tai. U Lun ahin, U Khol ahin, kapachat nom tah chu ipi ham tile, midang te adang khat hiu hen nang le. Tunia ho mo ei, iti, iti, ti jong um mai thei hijongle, tuni chan lunglen tah na pan hon hi. Tunin aga result mu uve ti kaseidoh nom kit in. Keiho naote dang ho hi, thu le la kasei jongle, kalung achom in, na katan thim uvin. U Lun hi, Pu Neopao alo ti ding hin ti, Pu Teni alo ti ding hin ti. Alunghan hi kahe behseh poi. Min ipi sei jongle ngai, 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 ngai thei in hitobang ho hi phatthei chan lou le koi chang dam ti kin kana kile. Kei lah dan hiti chun kana le. Ahi din, tunin aman jong goljon khat achang e ti kamu in tunin. Ichapa pau Lun Jakai ati le. Jan lhan jong aga kikholai lengin akichen ahile. Amin ipi nasam Lun Jakai hi, tin ama nung tet tunin. Nasa tah tah ham katin kin. Ahitai, tina phai. Apu in amin deitah a kisah hi angailutna jat chu ahi. Midang in asah sanga, amin lou ding pa tah in ikisah hi ingailutna jat chu ahi. Tunin jong, U Lun in jong, mi min pen sanga tuna tupa pa pen hi akipana jat chu ahi. Pu le pa te hon thu nasei jiuvin. Icha sangin itu kingailu ti hi atah ahi. Ahivang tunin jachat jong um khat chu ipi ham ti kin atol le tan ga sei le. Ama sa hi keiho joh in tu kamu masa kit u. Ama hi masapen ni dan hin hijongle keihon kale mu masa u nahile. Iti ho jong hi ve ti ahile. Ama sanga chu lolhinna khat, tute ngailutna khat hi. Amaho sanga naote ho kamasa kit u ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Adeh in jan lheh in, Nenei toh, U Lun atol lhon in. Lha 6 suti nahi uva le lha 6 naosen langa nadalhah ding tauve ti, Nenei in kadalhah lou ding tin. Akitol, akichu tau, kakichu pan tau ahi. Ajeh chu ipi ham ti tunia hi, katol le katah jong ahi jeh. Mi min hi aboi a le insung thu boi ding ti hi. Chapang cha kahi vang kalunggel thupi pen a kana gel hi che hi tunin seidoh kati. Hiti ahi jeh in U Lalam hi hoiya um ham hung lou ham. Ken kana sei helam. Ipi ti ding ham. Mi min aboi le insung iti diu ham. Ti hi chapang cha kahi vang kalunggel sangtah kana nei hi. Tunin, Pathen jal in, ichapa pau tu mel hoitah imu uvin ahile. Hia chu hachangpa kipana nikho ahi, tuni hi kati ahi. Pakai Jesu Christa pen ni in, kelngoi ching ho, ahsi le khatim ho, akipa lheh bang uvin tunin eiho insunga dingin, Adeh insung, seisat insunga dingin tuni hi, i hachangpau kipana nikho ahi ti kaseidoh nom kit in ahi. Thu kasei le, kei jong ajeh a Lun in ahin sei ji bangin, BP neilou ho hi emotional a kipai pai jin. Hijongle, tuni hi kipana jal in chang khat chang ni beh kisei da le, akipah lou ham ti ding ahiuvin. Ajouvin jong Kaithang aumin, naote ni li li mamin, Sasa chu le Sasa in hita, Pau chu le ama hita. Tunin eiho thum chu special invitees eibol jeh uva chu, chang khat chang ni beh gaseidoh lou chu kanom a kahung dindoh ahin, tunin, hiti ahi jeh in, tuna kikou sese hi VIP lam, VIP, VVP ahi kit nalai ti kagaseidoh nom, hiti ahi jeh in. Thu tam sei in, na aban jong mi a, kei jong kaum nalai ti tabang khat ahi jeh in. Hichan chu gasei dinga kipana jal a, sei ding tampi um hijongle chomcha kagaseidoh nom hichan chu tan tin. Mihem in thu kisei le kisei khel. I kipah val a thu isei jongle khat ngaida ding kisei kha. I lhaset val a, i kap jongle khat ngaida ding kikapdoh kha ji. Hiti ahi jeh in tuni phat in, i seikhel bolkhel ho jouse Pathen min in kingaidam utin, aphalam chin lau tin. Hilai insunga jong tunia kipat in, hiche seh hilou dingin, aban, aban teng jongle. Ken kadei hi, mi min teni hin, chapa pasal nga beh nahin hon ding kati. Hiche ken kana kineppi pen ahi. Ahin naote lang ho, chate lang hon jong ima gel pouvin tin, tunin ken thupi a kalah chu, nangni hi thupi pen a kakoi nahi ti kaseidoh nom in. Tunin, mabana jong, abana jong hin nei bebe hon in tin Pathen phatthei naboh hon tan. Tupa pa jong damsel in tiu kaseidoh nom in, kakipah e. Leiset amang pan tai. Aphatna jouse toh. Athilbol theina le aloupina ho jong. Lei pahcha hi achul ji tai. Ka Pakai bou aphai kati. Leiset gong thilpha le. Aloupina ho jong. Ahoina jouse le muthei jouse sangin. Ka Pakai bou alul pen e. Linglukhuh chu khuhpi jongle. O Pakai hingjing ka Pathen, chan loupi tah neichan jeh uvin, amasapen in nakoma kipa thu kasei in ahi. Tunin Pakai, kana ngaito phah lou le, kana mu khah lou thil ho neimusah uva, kangaito phah lou hoa kona tunia hi nipi lhum keiya, hiche haosate inpi insunga Pakai, katupau Lunjakai chungchang thua, kipana kin a mi hiche hitoh khoma kisaboi thei a neikoi jeh uvin avelin nangma kathangvah in ahi. Pakai nei ngailutna ho hi kagel ding, kei nacha lhinglel hin kahethem poi, kamihem kamchengin jong atoh jou poi. Nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasa. Kei mi lhinglou lhinga nei simin, kei mi chonse pha a nei ken, nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Ka jet ka vei ahin, lhepna ding atam in, ka lei mihem jingin, ka dou jou ji poi, na ban thahatna chun nei pui jingin, hatlou lhasam keima.